Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi di Tazkirah Visual. Dan alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena dengan rahmat dan kasih sayangnya yang senantiasa dilimpahkan kepada kita, alhamdulillah, malam ini kita nak ikuti tazkirah singkat yang akan disampaikan oleh beliau Syekh Abu Zaki Al-Hadrami yang bertajuk atau berkenaan dengan rayuan dan tipu daya Dajjal akhir zaman. Kita harus waspada, berhati-hati terhadap mereka. Mereka tak segan-segan untuk merosak iman orang mukmin. Na'udzubillah. Jom kita simak kuliah singkat dari Tazkirah Visual. Jangan lupa share video ini kepada kerabat, kepada sanak saudara, kepada teman, kepada semuanya. Shallu ala Nabi Muhammad. Sebagaimana orang dalam kiamat kecil akan nampak syaitan dalam bentuk dia betul-betul depan mata dia, maka ini kerana kiamat ini, kerana kiamat total, maka semua orang akan dinampakkan oleh Allah Ta'ala syaitan berbentuk zahir, iaitu itulah Dajjal. Semuanya nak dikepulkannya. Dajjal ini siapa sentuh dia saja macam button ya. Siapa ada got to do anything with him saja jadi kafir. Na'udzubillah. Tengok dia saja boleh gugur imannya. Na'udzubillah. Terpesona dengan dia saja boleh jadi imannya. Walau iman, walau mukmin, walau kuat sekalipun boleh bertukar. Namun kerana dia tu adalah jadi button bagi kufur, batin berjadi orang menjadi kufur. Kalau kau touch itu button saja, kalau kau mukmin kuat macam mana pun boleh tertukar iman kau. Begitulah juga kalau kau tak touch itu button, walau kau kafir sekalipun boleh jadi mukmin. Orang iman kuat sekalipun, ustaz sekalipun, tetapi kalau keduniaan, kalau terpengaruh dengan dia, pengaruh di tanah dia, pengaruh dengan ajakan dia, pengaruh dengan pedayaan dia, akan selambat laun, akan ikut atau bukan lambat laun, cepat sekejap terbalik terus imannya, immediately terbalik imannya. Na'udzubillah min dzalik. Orang kafir sekalipun, ada orang-orang kafir yang tak akan terpengaruh dengan Dajjal. Walau dia kafir sama kafir sekalipun, tapi dia tak terpengaruh dengan Dajjal selamat. Siapa tu? Orang-orang Nasrani. Orang Nasrani kan dia masuk Islam nanti, zaman Nabi Isa. Dia masuk Islam bermakna dia tak perang dengan Islam. Bermakna ketika Dajjal kacau, Dajjal bunuh orang-orang Islam, Dajjal buat huru-hara, Dajjal mereka tidak turut serta. Sebab kalau mereka turut serta, mereka akan ditindak oleh Nabi Isa. Kalau mereka turut serta, mereka akan ditindak oleh Sayyidina Imam Mahdi. Betul tak? Mereka tidak turut serta, maka mereka tak tindak. Dan kerana mereka tidak terpengaruh dengan Dajjal, mereka dapat clear vision, mereka dapat tahu ini betul tak betul, mereka masuk Islam. Mereka taat kepada Nabi Isa AS. Kalau tak obey Dajjal, kalau tidak taat kepada Dajjal, bermakna ada golongan, walaupun orang-orang kufar sekalipun, ada golongan yang berkecuali. Dia tidak involve dengan Dajjal, dia tidak support Dajjal. Kalau nak bikin apa terhadap orang-orang mukmin, itu kau punya pasal, kami tak campur. Kerana tak campur dengan Dajjal, kerana tak turuti Dajjal, ya, Allah berikan mereka iman sehingga masuk Islam. Kafir tu orang-orang Nasrani. Tetapi pasal dia tidak involve dengan Dajjal, dapat mukmin. Orang mukmin involve dengan Dajjal jadi kafir. Na'udzubillah min dzalik, ya. Kalau orang-orang kafir, orang Nasrani sekalipun dia tidak terlibat Dajjal, bermakna Dajjal ni ya, kita kena tolak dia. Pakai apa segala daya upaya kita. Orang kafir dia tak ada iman tau, tapi dia tolak Dajjal pakai akal. Bermakna orang-orang Nasrani ni dia tolak Dajjal, dia tidak agree dengan Dajjal, dia tidak pengaruh dengan Dajjal, dia tak mau jadi lembu cucuk hidung dengan Dajjal, dia tak mau tunduk dengan Dajjal, dia hanya pakai akal, dia tak ada iman, dia tak ada ukur ini kafir, ini gitu. Dia ukur dia iman, ukur dia logik.
no, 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 we do not want to follow. No, no, we don't want to follow. No, this is not good. No, this is nonsense. No, dia dengan akal saja, kalau dia gunakan akal saja pun boleh selamat daripada Dajjal. Tetapi sayang orang mukmin setengahnya ada iman tapi tak nak pakai iman sekalipun. Kalau dengan pakai akal saja boleh membuat orang boleh mampu tolak Dajjal, tidak ikut Dajjal, dan dia tak ikut Dajjal, dia dapat iman. Orang mukmin sepatutnya pakai bukan hanya akal, bahkan dengan iman. Yang orang mukmin yang ada iman, dia pakai akal, dia pakai iman, dia tolak Dajjal, dia selamat. Tetapi kalau orang mukmin, akal pun dia tak ikut, iman pun dia taruh tepi. Kerana apa? Terpengaruh nak selamat dunia, nak mewah dunia, nak sihat dunia, nak kaya dunia, nak dalam semua kehidupan ini. Jangankan kata iman, akal pun dia tak pakai, maka pendek kata ikutlah Dajjal. Kalau orang-orang Nasrani itu, dia tak ada iman, tapi paling tidak pakai akal. Paling tidak pakai akal. Tahu logik tak logik cakap itu, tahu pedaya tak pedaya, tahu tipu tak tipu, pakai akal kau, jangan bodoh sangat. Orang Nasrani tak pakai iman, hanya pakai akal saja, dia boleh tercall pada Dajjal. Apabila Nabi Isa turun, dia masih pure, kerana tak ada Dajjal, dia terus berlepas tangan, terus masuk Islam, join dengan orang-orang Muslim. Hanya kalau ada pakai use your brain istilahnya. Use your mind, use your brain bahasa kasarnya. Dia akan boleh menolak Dajjal dan nampak keburukannya, dan dengan ditepiara daripada Dajjal, dia masih ada selamat, belum ada kena kuman besar, boleh masuk Islam. Orang mukmin sekalipun tak pakai akal, apalagi imannya ditaruh tepi. Terus saja ikut sajalah apa dia bercakap, ikut telunjuk dia semua. Pada dia, inilah my savior, inilah penyelamatku, inilah penghurai masalahku, inilah pembawa keamanan bagiku, inilah pembuka pintu rezekiku. Kau pertuhankan dia. Na'udzubillah min dzalik, ya. Pakai, paling tidak pakai akal. Kalau kau tak pakai akal, susah. Pakai akal. Jangan, kalau apa dia pedaya dari sudut agama, maka kita tengok macam betul sebab dia cakap ni agama punya perkara. Tapi dalam akal bilang tak betul. Imam Haddad ada sebut, ya. Demi akal, nafsu kau taruh tepi. Demi hukum, akal kau taruh tepi. Kalau dah hukum mengata begini, nafsu tak. Akal bilang tak boleh. Nafsu kena tunduk. Akal fikir-fikir, akal bilang bagus, boleh benda ni, boleh, elok. Tapi hukum bilang tak boleh. Akal taruh tepi. Jangan akal taruh tepi, hukum agama Allah pun taruh tepi, nafsu kau dahulukan. Kalau kerana nak dunia, nak mewah, nak selamat, itu semua kerana apa? Nafsu. Kalau kerana nafsu, pendek kata, kau kelirulah, sangat-sangat keliru. Sambung membaca kitab kita sampai muka surat 50. Berlindung dengan Allah Ta'ala, janganlah sampai jadi bodoh. Berlindung sama Allah Ta'ala, janganlah sampai tak pakai akal pun. Berlindung dengan Allah Ta'ala supaya janganlah sampai segala kita jadi lembu cucuk hidung kepada Dajjal. That's why must aware all the time. Kena alert all the time. Ini boleh tak boleh, okey tak okey. Cari jalan keluar. Don't ever say that aku nak buat. Macam mana kita dah terpaksa ikut. Macam mana? Pasti ada jalan keluarnya. Tidak semua kena ikut dia. Pasti ada jalan keluarnya. Kalau tak minta tolong sama Allah, Allah Ta'ala tak tunjukkan jalan keluarnya. Sampai muka surat 50, ya. Alhamdulillah, banyak sekali ilmu, banyak sekali pengetahuan yang kita dapat dari Syekh Abu Zaki Al-Hadrami. Semoga kita semua dijauhkan dari fitnah-fitnah Dajjal, dijauhkan dari tipu daya Dajjal akhir zaman. Amin. Jangan lupa tekan butang subscribe channel Tazkirah Visual. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.